Puilano hambai yapharo Tiprasani Kothoma TV nai tongnairokno, naithothok mangpili kasai phaikha Charkuria bisio, CPIM yakarwi Tipra Motha o yak tisawi phaikha Bubagrani logi himna hwnwi, Bubagrano logi rwna hwnwi Tiprasarok bai yak bai yak romwi himna hwnwi tini Tipra Motha o Charkuria bisini adokrok yak tisai phaikha. Aro yak tisai phaikha 13 family, 39 voters. Amo hai borok tini Bubagrani saklomo phaikha CPIM yakarwi, phaidi hinkhe choya kwrwi naitongdi Tiprasani Kothoma TV channel. Tini Mahalayani sal. Aro Kairai village, Mandai block ni bising. Kairai village bai Chargoria village ni 13 family ni 39 voters CPIM, BJP, alka bodol yakarwi Tipra Mothani chobano sofol khainani bagwi, Tipra Mothani chobano success khainani bagwi, Tipra Mothani choba manaino Greater Tipraland ni chobano samung chanani bagwi tini Tipra Motha bodolo borok gwdal phaikha. Borokno chwng Tipra Mothani wngwi belai belai khe hambai, Mandai Bidhan Sabha kendroni wngwi belai belai khe chobani hambai, ebong ADC proshasonni wngwibo chini chobano borok kwrak khainani bagwi kha bai khuk bai tini oro gwdal phaimani borokno chwng chobani chubai maya. Amtwi khaino Tripura hasteo norok jara media person rok nugwi tongo, norok nijebo thango. Tai kwbangma jagao atta district o chini tabuk 587 village committee o sal brum brum sal bad thangya chikon kotor kwbangma chini party program ni bisingtwi kwbangma CPM khainai, BJP khainai, chini Tipra Mothani birodhi party khainai rok tabuk bongni kwcham party no yakarwi Tipra Motha o phai tongwi. Chwng kha khaio, amtwi khe chini dol dol khaiwi Tipra Motha o phai tong hwnkhe chini imang, chini issue abo success wngnai. Ang borokno tei waisa paiphlaiya, belai khe chobani chibai yapharwi ani oro kok samani oro wngkha. Hambai. Tipra Motha kunu saimaya phano 100% borokni je muchungmani, borokni je ichha, chhatro, kormochari, khudro bebsayi, jumiya, jara pension thangnai, okra chakra, jottono bukhuk kaisano 2023 o tei kunu nukya, chwng sudu Bubagrani anaros sinani simino nugo. Kaje obo thekeno chwng bujio je obo kunu sondeho kwrwi. Jesa phano ruling party rok khaina chesta khaithung, bongni je sorojontro obo bertho wngnai.